Сәләм, дуҫтар! Эфирҙа Борсаҡ тапшырыуы. Һеҙ күнекмәләр эшләргә әҙерһегеҙме? Ҡайҙа ҡарайым әле? Ә, күреп торам. Әҙерһегеҙ. Ә ҡайҙа минең ярҙамсыларым? Яҡшы. Беҙҙе ҡарап ултырған ҡыҙҙар, малайҙар күнегеүҙәр эшләргә күптән әҙер. Ә һеҙ? Әҙер. Улайһа, әйҙәгеҙ тапшырыуҙы танышыуҙан башлайыҡ. Бөгөн беҙҙең студияла Назар. Арсен. Яҡшы. Арҡалар төҙ, матур ғына булһын өсөн иң тәүҙә йөрөүгә иғтибар итергә кәрәк. Мин төҙ генә йөрөйөм. Атлаған саҡта арҡаң бөкөрө түгелме? Алға ныҡ эйелмәйһеңме? Әйҙәгеҙ, хәҙер ҡулдарҙы билгә ҡуйып, түңәрәк буйлап бер-бер артлы йөрөп сығайыҡ. Аяҡ остарын тартабыҙ, киттек аяҡ өҫтөндә. Был күнекмә умыртҡа һөйәге, шулай уҡ табандар өсөн дә файҙалы. Аяҡ осонда үксәлә йөрөһәң, яҫы табанлылыҡ булмаҫ. Йылмайҙыҡ. Йылмайып эшләйбеҙ. Яурындарҙы күтәрмәйбеҙ, яурындарҙы төшөрҙөк. Ана шулай. Аяҡ осонда атлайбыҙ. Тартылабыҙ үҙебеҙ. Ҡояшҡа тартылабыҙ, үреләбеҙ. Үҙебеҙҙе төҙ генә тотабыҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ табандарҙа атлайбыҙ, үксәләрҙә атлайбыҙ. Тубыҡтарҙы сығармайбыҙ. Ә хәҙер бер-бер атлы дүрт тапҡыр аяҡ осонда, дүрт тапҡыр үксәлә. 1, 2, 3, 4. Хәҙер үксәлә. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Үҙегеҙ һанағыҙ әле. Тағы ла. Киләһе күнекмәне аттар тип исемләнем мин. Сөнки ситтән ҡарап торһаң, ат һикергәненә оҡшап тора. Ҡарағыҙ, нисек эшләйбеҙ? Һикерәбеҙ ҙә бер аяҡта. Ҡулдарҙы ҡайырабыҙ. Аңлашылдымы? Бер аяҡта һикерәбеҙ. Нимәнелер ашатлап һикергән һымаҡ. 1, 2, 3, 4. Аттар кеүек сабып барабыҙ. Аңлашылдымы? Әйҙәгеҙ әле. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ҡулдар ысынында беҙгә ярҙам ғына итеп тора. Бында иң мөһиме аяҡтарҙа һикереү. 1, 2, 3. Бына, мәҫәлән, ағас ята ти. Ашатлап һикереп сығырға кәрәк. Аңлашылдымы? 1. Бына шулай. Ә хәҙер ҡулдар менән бергә. 1. Дөрөҫ. Ә хәҙер икенсе аяҡта. 2. Ә хәҙер бер аяҡта, һуңынан икенсе аяҡта. 1, 2. Хәҙер түңәрәк буйлап киттек һикереп. Килеп сығамы? Аттар булып сабабыҙ, һикерәбеҙ. Өҫкәрәк һикерәбеҙ инде. Хоп. Аһа. Остоҡ алға. Әйҙәгеҙ алға остоҡ. Остоҡ. Арыманығыҙмы? Улайһа борсаҡ дауам итә. Әйҙәгеҙ йүгереп алайыҡ. Уның өсөн шулайтып йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ ҙә ошо тупты йүгереп сыҡҡас алабыҙ ҙа һәм кире яҡҡа йүгерәбеҙ. Аңлашылдымы? Булды. Башланыҡ. Кем беренсе тора? Баҫып. Аҡ йондоҙ беҙҙең беренсе, Назар икенсе. Арсен өсөнсөмө? 1, 2, 3. Йүгер. Был яҡтан ура. Арсенға бир, Арсен һала. Йүгер. Яҡшы. Назар йүгерҙе. Китте Аҡ йондоҙ. Йүгер, йүгер, Арсен. Тиҙерәк, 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 тиҙерәк. Назар. Аһа, яҡшы. Әйҙәгеҙ инде былай ғына йүгереп алайыҡ. Киттек, йүгереп бөтәбеҙ. Йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ. Еңел генә итеп йүгерәбеҙ. Аяҡтарҙы өҫкәрәк күтәрәбеҙ. Еңел генә, еңел генә. Тын алдыҡ, әйҙәгеҙ. Хәҙер ҡапма-ҡаршы ултырҙыҡ. Кем кемдең ҡаршыһына ултыра? Әйҙә, мин Аҡ йондоҙ менән, ә Назар Арсен менән ҡапма-ҡаршы ултырҙыҡ. Бысҡы тигән күнегеү эшләйек. Беләһегеҙме? Табандарҙы табанға терәнек, яҡыныраҡ ултырығыҙ әле шулай, аяғығыҙҙы бөгөп. Арҡаларҙы төҙәйттек, арҡалар беҙҙең бөгөлмәгән, шулаймы? Бөкрө түгел, төп-төҙ генә. Хәҙер ҡарағыҙ нимә эшләйбеҙ. Башта мин этәм аяҡ менән. Шунан һуң Аҡ йондоҙ. Аңлашылдымы? Шундай бысҡы эшләйбеҙ. Бысҡы күргәнегеҙ бармы? Бысҡы. Шуның һымаҡ инде. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аңлашылдымы? Әйҙәгеҙ, башлайыҡ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяҡтар ҡайныһы этә, шуныһы төҙ генә булырға тейеш. Ҡарағыҙ, табандарығыҙҙы терәп ҡуйҙығыҙ бит. Яҡыныраҡ ултырҙығыҙ. Яҡыныраҡ, яҡыныраҡ. Арҡалар беҙҙең төҙ. Мына шулай. Баштар өҫтә. Хәҙер һин был аяҡ менән эттең, турайттың бит инде. Ә хәҙер һин үҙеңдең аяғың менән. Аңлашылдымы? Шулай эшләйбеҙ. Әйҙә. Арҡа төҙ, Аҡ йондоҙ. Малайҙар килеп сығамы? Назар? Йылмайып эшләйбеҙ, Аҡ йондоҙ. Шулайтып босабыҙ. Бөттө, тамамланыҡ. Ошоноң менән борсаҡ тапшырыуы аҙағына ла етте. Һеҙҙең менән, дуҫтар, хушлашабыҙ. Һәр ваҡыттағыса борсаҡта һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Һау булығыҙ! Һау булығыҙ!